Jepit aja buat andukan ntar. Mandi di Jakarta mahal. Lah renang pakai 7.000. Kita masuk udah gitu nggak diandukin lagi. Kita naik ke atas malu kan. Gitu. Wah, cakep. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngerumpi lewat Banyolan. Gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Aduh. Pokoknya sekarang di hari libur kita ke puncak. Puncak pas di tengah-tengah kita senggol ngegubrak. Hari libur, libur kacang hijau. Oh, kita ngeliat kenang-kenangan masa lalu nih. Ini waktu kita lagi di Gunung Alpin nih. Tuh di puncak tinggi banget. Padahal kita di atas ketiup angin nyangkut. Ini sama temen kita nih yang pernah dapet piagam nih. Tuh, ini ambil zakat fitrah juga dia. Ini foto kita nih waktu di Grunukan, tanah habis digusur. Sini, di Tanah Abang. Ini tuh. Cuman traktornya nggak dapet. Begitu dipoto jalan sih dia. Udah kita bilangin yang kemana-mana mau diambil. Aduh, kenang-kenangan masa lalu nih. Kita dulu pergi pernah tuh waktu ke Himalaya. Berangkat 17 orang, pulang cuma 3. Sisanya pada dagang di sono. Aduh. Ini foto ibu saya nih, foto emak waktu dulu jadi ronggeng. Wow, goyangannya bagus. Biasa ngulek gado-gado. Aduh. Ini mau berangkat nih. Gejer asem mah gue marahin gue mulu. Gue bawa pancinya biar bapak gue nggak makan loh. Anduk. Nih anduk. Lihat dong anduknya keren, gambar pohon kelapa. Nyokap gue suruh beli daun duri. Wah gatel. Iya. Lepit aja buat andukan ntar. Mandi di Jakarta mahal. Lah renang pakai 7.000. Kita masuk udah gitu nggak diandukin lagi. Kita naik ke atas malu kan. Tapi mah kalau mandi di gunung, di sungai enak. Iya, abis mandi kita lari aja dah. Andukannya ngaling di pohon. Aduh, ngomong-ngomong ini abang kita belum pulang nih. Celengan belum punya. Isinya tahu berapa nih? Tuh ayo, ayam sama kodok. Sebelum gua tebok lu berantem dulu dah. Kalau emang lu betul-betul jantan, lawan tuh kodok. Lu belum apa-apa udah ngokok lu. Lumayan. Lebaran gua nggak tebok nih kemarin. Gua ingat, gua baru punya kaos kaki sebelah. Kodoknya berapa duit nih? Buset. Kamu ngapain, Kri? Nggak ngapa-ngapain. Ada apa itu? Saya punya kakak kena rematik. Kamu itu kenapa? Nebuk celengan nih. Nebuk celengan? Buat apa? Aduh! Wah, ilah perabotan dapur keluar. Bagaimana nyampe ke gunung punya duit cepean mulu? Mana duit cepean pada item-item? Ini bekas emak ngerok ya? Berikan ya? Kamu tuh ngapain sih? Mau kemana sih? Anak remaja ABG. Anak baru gendut. Lihat dong potongannya. Ke bawah ABG. ABG. Ke atas? Dada ke atas anak lenong. Sekarang gini. Pokoknya jangan pergi. Nggak suka ngapain sih kamu pergi-pergi gitu? Apa sih yang diuntung? Coba itu bawa apa itu? Panci. Panci? Mm-mm. Ya ampun. Masak, masak. Masak. Bosen di Jakarta. Kemarin tuh yang ribut sama preman itu juga lu kan ya? Jangan. Siapa yang ribut? Itu preman depan. Saya sih anaknya asik, Bang. Asik-asik aja deh saya mah anaknya. Kemarin katanya main kancing, bener? Kancing? Iya. Bukannya kancing, emang kancing gituan ini nih, ini kencopot atuh nih. Kita belanja. Belanja kancing nggak di situ ya. Incer orang. Kita belanja di konveksi, nutur aja. Kemarin main boat katanya, bener main boat. Siapa? Udah nggak main. Saya mah anaknya asik dah. Kemarin begini aja udah kagak. Semok semok. Pakai odol. Dah. Pokoknya gini. Sono. Situ. Sini. Iya. Ini apa-apaan nih pergi beginian? Itu pakaian-pakaian. Saya, ih kelihatannya gimana risih kelihatannya nggak biasa gitu loh. Siapa? itu? Parto. Ri, Woi. Wah, lu mau camping apa? Mau. misi Pak, misi Pak. Sini. Sini. Bapak lu galak banget ya. Bapak lu diem aja. Bukan, itu bukan bapak gua. Ini jadi berangkat nggak daripada yang mana daripada nggak jadi berangkat yang mana kita ini? Jadi berangkat jadi. Hah? Jadi berangkat. Lu baru sembuh dari budeg ya? Sini. Sore kak. Sore sore. Ini pada mau kemana? Ini teman Hah? saya, Bang. Kamu mau kemana? Siapa? Bapaknya? Apa? Kamu mau kemana? Udah permisi tadi. Misi kak. Ini dibuka. Oh iya lu punya baterai nggak isiin dong? Nggak ada baterainya. Lah tadi lu joget-joget ngapain? Tadi joget-joget ngapain? Action aja kak. Action aja. Ini jadi berangkat nggak daripada nggak jadi yang mana berangkatnya mana? Ya jadi. Kamu mau kemana? Camping. Ini teman saya. Siapa namanya? Parto pak. Siapa? Parto. Aduh sorry ya nggak biasa tuh denger Parto. Saya biasa Abraham. Nggak biasa. Ono yang mau geni kemarin kagak pulang. Lagu amat. Lu suruh bawa tiker gua nih, emak gua lagi tidur gua gurah nih. Ini teman saya. Hah? Teman. Teman saya di kampung terkenal sebagai pemuda idaman. Idaman emak-emak. Kita mau camping kak. Pokoknya begini, saya nggak mau tahu. Pokoknya jangan camping. Lah sih. Pak, kakak. Sekarang kan musim hujan. Kakak, karung. Sekarang musim hujan ngapain? Tadinya 24 hilang 3. Emang lu buat ngitung? Hah? Emang itu di SD? Buat apa biarin aja 3 hilang segala macam perhitungan cengengesan. Kamu kok ketawa sih? Kakak lu galak ya? Kakak gua galak, emang dia belum pernah dikenyot ayam. Tapi saya galak. Ya apaan? Izinkan saya dong, Kak. Saya akan pergi untuk berlibur. Bur, kacang hijau. Pokoknya nggak bisa. Kak, Ah, izinkan saya. enggak. Saya celengan cuma dapat 7.500, bisa pergi nggak bisa pulang nih, Kak. Pokoknya nggak. Ini ngapain ini? Saya tadi ada tukang pangsit lagi dagang, saya ambil.